om kei ni he. Hih te nong gen kei ko. Ai hang. Kum hi maw. Dam lo ai tam maw bang cia tam thu za kha lo ken nong va ta va ve va ta ni. Sorry ko ai. Ong i khawm thei lo. Ko Kimte innkuan. Kam Tawng, Thang Zuan, Thawng Lian, Rukua, Sang Ro, Kamate, Mite. Tam nai lo hiam thu ka ngen te bel, hong lon mah kei sang. Panamte innkuan, innkuan, Kamate innkuan, Pite innkuan. Okay, tuni i lesson bangzah ahi guai. Lesson guk. Lesson gukna. A thawnpite zong amau a ta tung pen a cisa in maw, a tung pen si kai na. Zong i pawl dan i luat na, ngetna i lo zel ni aw. Hei, nung mang kikhop in, device service a sum bia thawn ning kiseh mai mate. Ai na. Sum bia thawn ning kiseh cin. Pa thawn pi. Mung bi nam ya, mai nung lo sa ya. Mai nam. Kai le guai. I lesson number gukna tuni i kum ni ei, i Pokemon lo no kena man game ke ina. Ayang a tawntung a i kigen ni hi ci. A thulu ah et loh sa in a gen thei om na. Et loh sa in a lot ngai om na. Om dan lo a. I Pasian message-te i ciaptehna ci dia, seal, mark ci, mark a min maw. I mi khat i te, aw, en ding ina, i bawl ding mi ma en ding. Hih pen Pasian message cia a kilangkhia ding tawh kibang, maw ci, kimu thei ding e, i ci dia. Ken hih i lesson te ka sin te maw, vantung ngesak semsem tawh kibang, hong haih semsem, midangte in a sang zaw het loh ding thute tamsa ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, i nuntakna Jesu bang ding cih pen i gul hi et mawk na ci na uh a. Midangte tua ci lo pi, a na thukham a kizui zo lo ahih mana, ei bangmah i cing lo ahih mana, hi Jesu hong si hi cih lam tawh excuse la lai ve. Ei a bel tua hi loin Jesu bang ding cih hi kei ve, the mark of a steward ci-in, thulu ah maw. Mark cih ciangin ciaptehna khat, a sign khat, a lim khat, i nuntakna, hih pen. Nidangin na zang uh hia Seventh Day Adventist ten, mi lakah na om uh teh, oh, nang Seventh Day na hia, hong ci a om na. I lawm i gual lakah i hawh ciang e, i bai ciang, en gen se lo e, i na bai bai. Oh, nang Seventh Day na hia. A ci, a zang ei teng khulam si lo le guai. A zang ei pongpong teng mate, khat nih thum li. mah. Hei, kiza hi. Bang hang ai ding. Tua le ka gentehna in, niangte hong kihawm in, niangte hong kihawm in, i nek lohte zong hi kha thei. Mate. Tua niang a nek lohte voksa ne ding, ne thei, a ken ne ken ne. Tua zong hi kha thei. Tua le a mak dang bang om in na um a guai. Nang Seventh Day om. Seventh Day hi le cin kilawm deuh. Hong cih mawkmawk pen a na lungdam pai lo ai ve. Tua ding ai ve i goal. Maw, tun tua i lesson thulu piana, the mark of the steward cih pen in tua ding hong deih ai ve. I kamah sim pah sin ua le guai. I kamah sim sin ua le. Vekpi in ah. Kote pen Khrist nasem le Pasian thusim tazente in nong ngaihsut ding uh ahi hi. Korin masa 11. Hih takah Paul in a genna Mangkam in, "Let a man so consider us," ci ei ve. Midangte in ei pen hong muhkhiat ding thupi sa kai ve. I nuntakna tua, tua le i cing dia tu laitak mate. Cing lo. Cing i kisana, kisa het lo zel. Ai, i goal lai hi zel. Bang hun deih cing tam tawh maw. En ni, tua le, i kikupna, i kikup dingah, dotna pawlkhat dong. Gentehna, hiah Paul kammal khatah bang hiam cih leh, galdona a pha ka do zo hi, Timothy nihna sungah maw, a lian 4 sungah. Timothy nihna a lian 4 a neu ni hiam khat. A lian, Timothy masa a lian 6 hiam. Paul in, Timothy nihna mah hi ci ngai ling a, a sih kuan hi. Galdona a pha ka do zo hi. Taina ding lam a mong dongin ka tai zo hi. Upna thu ka kem zo hi, ci ai. Timothy nihna a lian 4 a neu 7. Timothy nihna a lian 4 a neu 7. Ina, tua pen, ngaihsun sin ua le, bang hanga galdona pha ka do zo hi, ci ai ding. Ama nuntak bang ci kisa ai ding, Paul. Nuntakna baih mahmah a sa lel dia. Haksatna amah in galdo dan a tuat mate. Galdo dan a tuat. Galdo ngaihsun lecin, sihdan paite, a hing a tung pelmawh ding cih kua, kua na mah khan mate. Sihdan paite kua, a hing a tung ding. Hi galkap sungah kei ung, kei zin ngei e. Barai ah. Barai ci uh na mau. A bawl dan galkapte i kikhol na. A pasalte uh sihdan pai ciangin numei teng bek om e. Le ama kai hon khat bek om. Tua le sihdan paite hong tung ding hi ta. A pasalte kua lamen e. Galkapte hong tung ta, sihdan paite tuni hong tung ding. Ong lana ka tuah kha bang. Ong lana ka pu thang, ka pu khen upa. Sihdante hong pai. Ai, nuam lo. A zia tate nuam lo. Tua le, nupi khat in a pasal mu lo. Tua pen ka inn vengte uh hi khelkhel lai. Tua pen dong kawikawi, dong kawikawi, lawmte zong gen ngam pak kei sam uh. A tom nete, a thu a theite, taipoi ah sung tua le, taipoi ah si ei ci. Ka lai tua nu a hehpih huai dan. Lei lakah kideng sukin kipum khuk lian e. A innkuante tung nawn lo e. Pasian le cin tua Paul in tuate tawh i telsiam dinga example na koih ei ve. Galdona pha ka do zo hi mate. Hih i nuntakna i vantung pai nading pen baih het lo ding ahi ve. Lalpinu, Sia Paupi in, Siapa nang pen a baih lam gen in, a haksa vive gen teh khangnote lau in ci. Hi na khat om e. Ahi hang a tua ei thuak ning pen tua galdona pha ka do zo hi, Paul uh gen pen i a limlim a nuam mel lo na ci na ua. En le hang i duh teng kine nuam in, i ut dan a kihi nuam in, ko bang ka innkuan ua kici lamlam kei guai. Ama nupa khong kibang khang maw to. Khat phingcil mahmah, khat polh mahmah. Mate, khat thadah mahmah, khat thanuam mahmah. Pasian nung a hoih dan. Nupa a kituak nuam koih in. Mate, tun ko nupa bang, ama a hoihna, ka zi a hoihna tampi om e. In ken a hiang ka hongthawhna bang om leuleu e. In a diakdiak a kei hongthawhna pen zeitual sa. Kuai en deuh a, nisial a kikhawm lawmlawm pen i Sabbath ni tua nai kua kipan cih pen nisial a kinawt zuzi. In ken pen lap nuam mahmah in, kei man gei va ta in, aman man nai lo, aman ngui phan leuleu in. Nang bel bangmah i sem lo na ciang a, nang le nang le tu pong mawk in ci. Hi kawikawi di e, ken huk lo lel in a dang keng sai lo. Bangmah hi ta leh maw, a neu pen nangawn ah i ut dan a kiom thei lo. En hiah i lesson ah galdona pha ka do zo hi ci in, Pasian thu up nadingah haksa pian na ci na ua. Ei, Paul in zong baihsa lo. Tua a baih lo pen nuntak tawntung na ngah nading na hi thei. In a banah i thuman thei dia guai leitung loyalty a dang a gen nuam i omna. Tua bang cia muanhuai, faithfulness, muanhuai i cihte a bang cihte hi no, na sim uh teh na lak khat uh hong gen ni deuh a. Abraham, Abraham a muanhuaina mun tak gen sin ni. Na tapa tawh hong pia in a cihna hi pen a ta si mawk le a suan a phakte aksi zah le tenel rat bangin maw. Khua ding a cih a kamciam pen tangtung ding hiam cih Topa pen muanhuai mahmah dinmun ko. Ahi zongin ah Abraham in ah a tapa that le Pasian a hing dingsak thei cih zah kong upna na nei. Tua thupi mate, we walk by faith, not by sight. Paul kammal ahi ve. I muh dan hi loin, i upna tawh pai ek. A bangbang ahi zongin ci ek. Tua pen faithfulness. A dang e guai, i gen nopna. Thu khawng i nget teh, Topa aw, nang damsak thei hi teh, nang bawl thei hi teh. Ahih kei leh a niam pen in thu bang tampi a tamzaw in thu bang nget ciang maw, Topa aw, hihna pen nang hih thei, hihsak nuam le cin piang thei hi kici e maw. A taktakin thu um taktak ten bel, a Topa, nang khut sung pen maw, nang bawlsa, nang piangsak, hih nang a hi ve, a ci kilamdang ka sakna khat maw, tua nang sin piak le cin. Tua Sutong, Pa Sutong gen. Thu ngen, i thu ngen teh, pe lo a ngah ding ahi a. I ngah loh hang hong pe lo ahi a. Tua zong thupi mahmah hi ve. I ngah pahpah a lamdang dan khat pen, midang sang i hamphat zawkna ka cih pen, Pasian kiang pan thu ngen ding in ah, i nget pen i ngah lam i theih loh manin hong pe lo hi lo, cih mate. I ngah lam i theih loh manin hong pe lo hi tuan het lo cih tua Step to Christ ma i sim teh mate. In bang hun a ngah ka hiam, bang hun a hong kei hiam cih thei lo ding. Ahi hangin tua pen hong bel uh hi tuan lo hi ci khat maw. Tua khat ei a dinga dena sutong ci mah banga thu ngen ding, Topa aw, nang a nangman hong huh in hong piasak khol lo ahi hang faithful. Hong piak lo hang, hiah bang ci, Job in bang ci zena hi la gai ua. Job in bang ci a le, hong thah hang ci zen. Job a lian 13, a neu 15. Job in hong thah hang maw, ka sih hang maw, ken nang hong muang ning. Tua pen bang dan idea. Thumanna gen deuh ka piang. Gen lo, gen lo, gen lo. Pasian Abraham a sanna pen thukham zuihna hang hi lo in, a upna hang hi ci. Um ci lua le, man mahmah ding hi phot ci ni maw. Tua a manna i tel nading proof ci lua le, thukham hang hi lo in, a upna hang hi. Um kei le a ta liang bel that nading baih lo ding maw. Ei zong um i kisak mah hang, khat veivei i thungette bang li vei nga vei i nget behbeh mahmah maw. A man bel um mahmah i ciang bel khat vei ngen leng zong Pasian in na za mahmah ding hi cih bel tua lian lungsim khentatna le Pasian in bawl hi cih maw. Pasian a hi cih bel bel mahmah hi khat. Tua Pa Piang dot pen mate pai mahmah. Thukham hang hi lo in, a upna hang hi cih pen. Tua tegel a khen tawh kibang na ngaihsun nia. Sing wan. Tua pen Lai Siangtho sunga tangthu dang khat tawh i kop khawm ding. Tua pen hi Saul bang, David tawh kido dinga i Samuel in, hello, David hong ciah ciangin tua tuu khawng keel khawng bang hong pua ciang maw. Tua takah Samuel in a gen pen hi leh, Pasian in a, bang ci a, sacrifice, biakpiakna sangin thumanna deih zaw hi ci a. In a hiang a biakpiakna pen a thukham ci a, i tangtawng pek pan a biakpiakna ahi hi, ahi hi det uh e le. A hiang a tua za lamah ahi ngei bang ci a, a kigelhkhia lo ahi hang maw. Thukham dan ci mai ni, thukham pen na i zuih det, i hih det ahi ciang a, tua dan a ahi det kei uh, bang ci a, biakpiakna pen tua sang a thumanna i deih zaw hi ci ciang a, tua tun, hi bang ci a, Abraham zong Pasian in, bang ci a, na ta tawh hong bia in ci. Tua pen i Pasian dan tawh kibang lo khol lo ci mai ni. In ahi hang a, i Abraham in bang hang hiam thei lo. Ahi hang a, a thumang veve. In a, tua a thumanna, tua pen, tua a upna, i Pasian in a gel kha lo mi, ama pen om hi ci, um a, a thu a manna, tua in a ngai. Lungdam e. Thukham le upna a kilehbulh dia, a kibang kei dia. Ina i Sabbath School a, i theme song i sak teh ka lungsim hong sukhai. Sabbath ni, Sabbath, welcome, welcome, never welcome, blessed Sabbath day. Ci a ve. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Sabbath ni kong muak uh hi, ci a ve. Tua pen a kua ci nuam ahi? A nambat nih ai, a nambat thumna ai khat ah Topa Jesu lo suk ahi ve. A taktak a thukham le thumanna pen a kikhen het lo ahih dan in a gamtatna, Topa Jesu nuntakna Mizo pau le a nungcang pen thukham sungah ama nuntak dan na hi. Ahih man ahi ve. Tua teh a Pa Piang cih pen thupi ka sak. A thukham hangin conscience kei bang deih mahmah in tua maw, Paul in zong tamzat mahmah. I theihtheihna, i conscience maw. Tua pen tawh kikup sin ni leh. Na khol i tua i pai ma i tua hi faithfulness tu kisai kan khat nung cak dia. Hi tua dena Job a in pak sem le. Pasian in bang a le, ong that zong, bang cia le. Tua ama thu ka mang ding hi ci ven maw. Tua pen bang hiam ci le hi kei, hi Pasian thu ka man sangin i si zaw ning ai ve maw. Pasian ka lam pan sangin si zaw ning maw. Ci dan a, tua dan a ahih ciang a bang ci a, bangzah ta haksatna a tuah hang a, a phutan zaw ai ve maw. Tun en hiah ngaihsun leng, hih ka hih sangin si zaw ning, hia ka hih sangin si zaw ning cih danin ngaihsun thei hi leng, tua pen kihih zo lo ding ai ve. Ci dia. Ci khat in a, tua pen en, hih, oh, Pasian thu mang ding bang lo teng, i, hi na, a hiang a, tua sang a, i, hih ka hih kei leh, i, si zaw ning cih dan a, i, ngaihsun lo i ciang a, tua pen a haksa ciang, phamawh kei. Kici thei na tua khat vei ciang a tua hang a i bang cia, Pasian thukham te khong zong ci mai ni maw. Khat vei ciang a palsat zel ci dia, ci khat in a. Hih Pasian thu ka man lo sang maw, tua si zaw ning ci khat e. I tua dan a, i hih Job i ngaihsutna dan ka ci na. Tua a hoih zia, a hoih mahmah, ni gong cho na ding ci na, a climax a tawpna pen mate. In Pasian nam nih a om den kawmkal ah khat zawzaw hi le, nam tampi om lo, nam nih a om lian ah, Topa Jesu maw Satan, Pasian deihdan maw dawimangpa deihdan, nam nih a om lakah Pasian deihdan ka hih sangin si zaw ning cih pen Job kamciam ahi ve. Mangmuhna sungah zong a lian 1 sung neu 10 neu mah, i, be faithful unto death, then I will give you the crown of life. Na sih dongin thuak in, tua leh nuntakna lukhu kong pia ding ci pan ahi ve. Tua khat zong i mangngilh loh ding mate. Pasian deih loh i hih sang mate, tua pen loyalty maw, thumanna, ahih kei faithfulness ci ding hiam mate. Thupi mahmah i hih teh khauh pai mahmah ci ding hiam. I conscience tawh kisai en leuleu sin ua le guai. I kam in conscience a ci na. Lungsim a ci na. Deihtelna ci maw. In Tuesday ni a pen i conscience tawh kisai kikum sin ni guai. In no koi ci mu. I bang ci ding ka hiam cih leh, Adam pen hih takah a le i lesson sungah Pasian hi pi. Na gen lo hiam? Aw, khut lang sa hi. Khut lang ni ci dan na sing kai ciang a, Adam a lungsim sungah Pasian in thukham gelh hi ci ko te. A ci na. Mi tampi takin Sinai mual pana thukham a hong pan hi ci-in, a hiang takah zong en bel buai khol khang e, tua mah i san hi. A hiang Adam sungah Pasian in a lungsim sungah thukham gelh hi. Ei i lungtang sungah thukham hong gelhna na um uh hia tu? Koi ci gelh? Mawhna a siapa pen tel kei na khat ni pen lungtang sungah Pasian thukham gelh. Khat hong dong, kei hong tuan na cih thukim, thukim mahmah in a. I Adam lungsim sungah thukham a gelh bang lianin ei lungsim sungah thukham hong gelh hi cih kei a um kai ve. Tua ahih leh Israel-te hun lai-in tua thukhamte i theih zai na mau thei lo ai dia. Amau bangci om uh hiam cih leh, a thukham 10 peuhmah hong tun teh, hei, ci deuh uh hi ne. A tua lote hei lo tawh kibang a tangthu i simte maw na ci na uh a. Hei, thukham 10 a om kei nak leh pai khia leuh thei lo mang gawp in a. Thukham a omte thei tawh kibang a mu kai ve. Ahi hang a ei a bel tua tawh kibang i ci ding hiam no koi ci ngaihsun. Israel-te hun lai, Egypt bang pan a pai Mosi hun ciangciang le tua ei hun pen Pasian thukham 10 i theih dan a kibang lel in na um uh hia, i uh mawkmawk kikum leng. Mahse leng amau a thukham 10 a omte lau deuh in a lai ci kei na tua lote te mangngilh mai uh ei tam. Hi thukham 10 theihna tawh ci pak sin leng. Ya, Israel-te bel kum 40 na sung bang Pasian thu thei lo, thukham 10 a thei lo hun sung kum 40 sung bang hi na tua bel. Tua sungah mangngilh ding ci ni. Ina a yang a tua pen tua tak pan ang pai khia ina ei pen bang tua hi Pasian hun a tawh thukham 10 tawh kikhang thei ci dia, a tamzaw ina tua pen thukham 10 i neu pek pan a i sin to dan ai ciang a tua pen kikhai in te ci. A kikhai na dia pen a ei neu lai ciang mahmah dong a. En bang a hi sial kum khong. Tok in a apple lak a sial khong. I lak khong i mumang tun i ngaihsut te kawk thei lai. Tun tu lai a ten pen tua kong ci ong pai thei pian le khem sawh nawn a om lo. Kong i tuat te bel tua hun lai in bel am phing pheng thei mah din lamen. Ken nong thukim kai ve. Bang hiam cih leh Pasian a theihna pen koi ciang khat an limit ai tam cih khat upna nei kai ve. Israel-te Egypt gam pan hong paikhiat a kipan Israel-te nuntakna dan khempeuh thukham a deih dan uh pen thukham a om ciangin a la uh leh thukham a om teh a om loh ciang kilamdang tawh kibang a tangthu kai te maw. In hih tak pan tua thukham a om loh khit nung a ei pen i amau sangin i conscience maw, Pasian in hong hilh zawkna khat, hong telsak zawkna khat om ai tam ci mai kai ve. Amau pen telsak lel le zong tel mah inteh, ahi hangin koi cia hiam khat e nang le kei gupna i ngah nading a, a tangthu a om inteh ci phial kai ve. Bang hang tua pen hong support sa kai ve, Topa Jesu in a nungzuite kiangah i maw, numei sunga suak khempeuh lakah Johan sangin a lianzaw khat bek om lo. Ahi hangin vantung khua sungah a neu pen na muan Johan sang lianzaw hi a cihna munah tua amah nidang a kamsang Adam pan kipan i Johan ciangciang pen Pasian Topa Jesu mu lo uh ahih ciangin cih tawh Jesu Johan in muh le cih thuah cih le en mu vet lo napi in a tangthu khempeuh thei. Ei a hampha penpen cih tua tengin support sa kei ve, dena kici mah a Israel-te mate, Israel-te amau a ngau khuavak a conscience uh pen ei a sangin i neu zaw ai tam maw cih khat maw. Milim pete khut sungah sal hi lailai a ciangin. Hi lo, ei cih pen tua sal pan hong suakta khit a kipan, Egypt pan kipan, i thukham a sel ma ciangciang Israel-te nuntak dan. Sal ahih nawn loh sung a conscience uh ci dan. Tua i Lai Siangtho sungah i et leh amaute lungtang ah kial om ding ci a, Israel-te hun a lungtang tungah kial lai lo leh kial hun bang hun khat om ngeungeu. Tu hun ciangah i tei dan i pil dan, ei deih pian dan, i muh dan, i muh dan pen tong le lam ah i lungtang tung hong gial ahih dan maw. In tua hun lai pen lungtang tungah gelh ngai lo le gelh hun ding le gelh lo hun bek Lai Siangtho hong khen kawm lai. Gelh le. Lungdam mahmah ei, ei mah. Jeremiah. Koi ham sawm a pawh khe pa pen kua hi ta. Jeremiah. In Jeremiah tung lian ah a gen ei ve tua a gen masak maw. Amaute tungah a lungsim tungah ka thukham ka gelh ding hi a cih lian pen. Ka gelh ding hi ci, ka gelh hi ci nai lo, ka gelh ding hi ci. Nang le kei lungsim hong gelh in, Paul in hong hei le sawm khat a gen kik maw, man kik ai ve. Hi mahmah, i bangbang hi ta leh, nidang a te i thupha ngah a sang, tu hun a i thupha ngah lian zaw a sa lai kai kei bang maw. In tua pen, tua pen mai, tua ahih manin, tua ahih manin Israel-te hun a a om dan un om lel leng ei a dingin a kicing lel dia. Ngaihsun aw maw, i van tam zaw pian ei ve. Luka sungah Topa Jesu bang ci tua, i lesson sungah, Thursday ni sungah. Topa Jesu kammal. Tampi a kipiate kiangah bang hang ngen ding lamen ahi. Tua ei ve. Ka poi hi aw. In, Dotna khat. Tua hia i dia Israel-te na cih pen, Israel-te bang, Israel-te i thukham a om uh ciang, ai cia lau uh ve maw. Tua pen a hang pen, oh ya, hi na khat hi khial kha leng, hi khial kha leng cia. I bang cia guilty conscience ci dia. In tua pen thukham a om lo ciang a phamawh, i phawk lo ciang phamawh lo. Hi na a yang a tua pen, ei amau dan a kiom thei na lo di a hang pen. I Kha Siangtho in i omna na, i bang cia na khat hi khial leng. Ei tua hi, ei tua hi, ei a man lo hi cia i bang lo pen. Ei om reminder kei cia maw. Tua le tua i guilty conscience pen i bang cia. Hi ba, tua tak pan bang ci suak ta hi dia. Hi, tun, hi dan, kei bang ci pak leng, na khat hi, na khat hi, na khat hi ka gu. Tua hi le tua pen, hi, i ka conscience, i gim ci ni, gen na ding thei kha. In, tua hi le tua pen, hi tak ah pen, clear conscience ci cia tua pen, bang ci ma ding ci dia, tua na ci. Na tel siang ya ma gen ei pau. A sung taktak thei lo, a ci na teng lo lian lo. In clear conscience, lungsim nuam a a om theihna ding pen, in, bang ci dia, kisuanna om het kei i ci dia. I lungsim ah i kisuanna a om te. I kisuanna a om loh manin Pasian mai-ah i perfect dia. Kawkbang lo in i om thei dia. Ei i kisuan loh manin Pasian mai-ah i kawkbang lo lel dia. Um, can kei zong. Um. Ahi hang, kisuanna i neih lailai pen a hoih dia. Maw. I nuntakna hong khaih nuamsa hi maw, i lesson in maw. Eno, a thu ah, no, khat in ah, kisuanna nei pipi a om in phawk napi in kisuanna nei ding a gamta den khat le kisuanna nei lo khop a om khat pen kisuanna i neih loh hang zong Pasian mai-ah kisiang het lo ding e, cing het lo ding e. Ahi hang i kisuanna i om lohna pen bangci dia lungnopna khat ci ni maw, tua sim a gen lo pen a gen thei lo pen. I lungsim siang in, bang om lo cih khat pen. Tua le tua kisuanna i nei lo ding ci leng, tua kisuanna nei lo na ding a, bangci a, na khat hi khia le, oh, Topa maisak uh ci, mawhmaisakna ngen ding ci maw. Tua mawhmaisakna ngen ding tua ciang a, i khat vei ciang, kisuang nawn lo. A yang a, khat vei ciang a, tua i kisuang lailai, ya, mawhna maisakna ding ngen khin a yang a, hi, i bangci a, i mawhna ang maisak kei tam bangci tam ci a, tua pen a bangci. A om thei dia, tua pen. A om thei dia. maw. Ei kisuang suang i ciang a, ei kisuan lai te kum zo lo. A tom pen maw, a tom in a, sin pia le hang lam ni kei theihna mah maw. Tua thukham lai bang gen, hoih ka sak mahmah. Thukham tawh kinak buai lo mahmah maw, nang te le ei, bawl bang. Tua i genna, thukhamte, mite in a muh ciang Israel-te hun lai dan a mau, thukham a laisai thukham hi ve hi. Mate. En bel thukham i muh ciang, aw Pasian a hi hi. Kei Pasian a ka hih ciang thukham pen kei a hi hi. En ci thei maw. Cun thukham a ci ci ten pen, aw Pasian le thukham pen a khen uh suak maw. Kei bel dan khat. Oi, bang ai, a dong a mong hi a na, tua simbol ken khat pen. Hi le sena, na manpha tampi kinei thei hi, cidamna, itna, lawm le gual, innkuan cihte in thupha taktak hi. Ahi zongin hihte sangin a thupi zaw in kisuanna bangmah a nei lo lungsim hi. Tua simboi gen a kupna maw. In, tua hi teh simboi dotna pen, tua su tawh nong dawng khin in, a dawng beh nuam nuam hi a ci le khin. Tua nan na cihna, kisuanna om lo lungsim pen Pasian hong deihsak ai ve maw. Tua le man, tua nong dotna ka tel dan a, kisuanna nei in, Topa kiangah nei in, nei veve dan tawh kibang, tua pen a phisi om hiam ci lam maw. Bang ci ding hong ci ciang. Tua hi, Lai Siangtho sungah ka sim dan pen. Hi, en, bang ci a, mawhna maisak nading i nget khit ciang a Pasian in, no nget leng maisak ding hi ci ven maw. Tua ciang a, aman hong maisak ding, ahi hang a hi, dawimangpa, the accuser of the brethren, mi a mawh kawk, ci a. Tua dan hi na, tua pen. Hi, en mawhna maisak, mawh maisak nading i nget khit ciang a tua pen. Pasian mawhna, i mawhna maisak khin. I um ding ci ni. Hi na, a hiang a tua hi, bang ci a, za lam a, i mawhnate pen hong dawk kikik pen, dawimangpa in, hiah, nang, mi mawhna i ve bang lo teng, i mawhnate hong dawk kikik ci khat maw. Hi na tua pen. En Pasian zui nuam a, bang ci a, za lam a i mawhnate, i khialhnate, kisik kikam mawhna maina, lian ngen a, bang ci a, i nusiat ciang ci ni, i nusiat sawm hang a, dawimangpa in tuate, tuipi tawng nuai pan a, kai khit kik in hong lak kik kik. Hi na tua pen va le, paunak dan khat ci mai ni, tua hoih ka sak khat pen bang hiam cih leh, dawimangpa in, za lam a na mawhnate, tua hong remind kik le maw. Nang, ama future, ama mailam hun ah, ama dinmun ding, remind ci khat. Tua sana, thukham in i mawhna hong lamsak. Thukham in Jesu kiang hong tung. Tua simboi gen mah tua i mawhna, kisuanna i neih lai teh, tua i kisuanna in i lungtang tua hong kigelh tua thukham. Siang kei ci, siang kei ci, hong lamsak, hong lamsak. Tua Jesu i kisap leh, sawltakte lungdamna thu teh, na mawhna uh pulak un, na mawhna uh kisik kik un, ci a gen tangtang pen, tua i lungtang tungah thukham hong kigelh, na mawhna uh kisik kik un, ci. I kisuanna i neih lai teng pen a mawh hi tawntung ding in a lamen in, tua i kisik, i kisuan lai teng, tua thukham in na mawhna tua hi baw, na mawhna tua hi baw ci a hong langsak den pen, tua hong siangsak in Jesu kisam a mi, Jesu kiang. Tua mah e, tua teng khempeuh dena sutawng cih thukim mahmah kai le. Jeremiah sungah i maw, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh teh nong mu ding uh hi ci pan mawk ai ciang maw. Dena singbawi cih mah bangin na, panang gen mah bangin kisuanna nei, thu ngen bei lo om thei ding teh. Ahi hang ngen, a bei nai kei leh ngen, na ngah nadingin ngen sawm, lungsim khempeuh tawh ngen sawm leh bei thei lo ding hi ci ka lam uh hi a, tua. Tua teh khatvei kisuanna nei a, thu ngen, bei tuan lo ta, thei leh ngen lai, maya ma ka ngen. Kingah lua in teh ci kei, thu kim mahmah hi. Tua pen in, lungsim taktak tawh i nget le i nget loh i theih tek lel na buai. Ei thunget hi pen, ei tek hi pen. Lungsim taktak a i nget loh hun le lungsim taktak a i nget hun experience in i nei tek na. Maw. Suanna, khet khat tu gen. Siaten tu na gen ciang a, Pasian mai-ah i pulak ding om in, mipi mai i pulak ding om in. Cih tua mate. Ka laisa Pasian, ka laisa hial mah si. Tua kisuanna i lawm i gualte tungah i takkhialhna khat maw, khat om ding. Pasian tawh i kisaina khat om maw, khat om ding ahi. Tua kisuanna a dam thei lo khat pen khat tungah hial kha hi leh, pai va thum pak mai ding. Tua ding pen om kha om ta. In mipi tung mai-a i pulak a kilawm het lo Pasian tungah i thum ngeungeu ding khat om ngial. In tua i ciangah i kisuanna i neih lai teng pen i kisuanna pa, i kisuanna nu tungah lawm kong tua ci kha khial mah si ngei, kisi si ngei, phat ci ciau leng bel a dam dingin tua. Amen, amen. Thukim lua. In, hiah na ci leh ka, mawhna nang kibang khol lo maw. Tua gentehna na, i mi ei hanga i lawm i gualte khat lungsimna bel ama kiangah i thum dah mana nget pong ngah ngei kei in um in kei bang maw. In, Pa Piang tungah a lungsim na sak in, ama tungah ka thum ding la tha dah in, Topa, hong maisak o cih bel, ta tua bel mai ngei kei in teh. Nambat khat in, hong maisak o, ei zong Zomi a i nei bel, Zomite zong i lut, i lut. Gul le, gul le tham lut si ci, mi lut kici lo ci cin. A tam a tawm kul lo mate, i va thum pen. Amau na a si mahmah pen, maisak o ta, mai hong khat tawh. A lungkim mahmah a khit takteh, Topa, i cih bel hi teh. Na thukim mahmah hi. Ya, tua ahi lo, a dang Pasian tawh kikal a te mi tungah, khatvei bang, mawpaw khat in a zat khepna. Ei pawl siam sawt ta e tun, a min ken dah ni na. En pawl dang pana ka khawn vat uh hi na. In nidang in a pen zi nga nei ngei ing cih khawng. Tun kisik mahmah ing cih khawng. Aw, tua te a kul lo ai a taka. Tua lam pa na set hi khawng. A kul het lo hi taka. A kul het lo na. Ai, lo na mahmah ni. Tua te, i lo na mai, mung. Amah personal in Pasian a nai a, a kisik a Pasian a kizomte bek in hih Satan mawhsakna le dena simbuai kei khat le thei ding in amah bek in tel in cin kihi ci gen thei zo om kei. Satan a lehlam in ah hong kap teh takin ah gak tua khit ciangin ah mawhmaina i ngah loh bangci dih hiam i lungkiat nadingin ah Satan in ah hong cin. Pasian tawh kinai semsem leng mihingte mawhna, ei mawhna pen kitel semsem in, i kinal lohna kitel semsem, tua khat zong Satan in ah a hi lo lam in ah zat thei mahmah cih khat bel om ngiat. Tua khit teh a poi penpen ah kilungmuanna sa, a lungmuanna genna, lungmuanna, kilungmuanna sanga a lauhuai zo bangmah om lo. Ei Pasian mah mi mawh pipi, i mawhna nangawn i thei ngam lo. Ding in nungna Satan na, na sen. Ahi zong Pasian tawh a kizom ma, Pasian mai a tha a zong mi nu mi pa khat in lo. Mawhna i vangliatna le mawhna pen i mihing zawh thei ahi lohna, tua khit ciang mawh Pasian tawh kinai semsem le mawhna i siathuai zia pen le mawhna i effect bel ama nuntakna a hawm thei thei lohna, tua ciang cin i theih dingah Satan in hong mawhsak a, Jesu in hong maisak hi cih lam sangah i tawh bangci dih hiam kilungnop khakna lam sangah i zat khial level a sia in cin ahi lo na, ei hi thei lo kei Pasian thu pen Pasian mah tawh kizom a, Pasian tawh hoih taka kizomte na ama zopna tungtawn a a khuavak a ngah hi. ci. A gen nuam lungdam ei. Lungdam ei. I lesson ah, tua i lesson sungah na ngaihsun sin nuam ei. A patcilna i thulu a bang ci ta. The mark of the steward. Mi khat a mimal in Pasian neihsa kem cing maw cing lo cih i kitheihna ci ai. Tua lakah nambat khatna en lehang i vantung tutpih pianpianna pen mate hong halhal ka sakna pen i faithfulness muanhuai ding. Tua khit takteh thuman ding. Mate, tua khit takteh bang ai, i thuman ding, tua ciang i lungsim siangtho ding, muantak ding, mate, muantak ding, tua teh thuman ding. Wow. Tua teh amah pen muan tham cing ding. Zana zong ko lesson kikum sim maw, i makai sak in. Lesson lina pen muantak cing cih pen. A kuate muantak cing. Mate. I muan taktakte pen a kuate muang taktak ding. I tate lakah a kua pen muang ding. Oh. I innkuan lakah a kua pen muang ding. I pawlpi lakah a kua pen muang ding. Muantak cinga koici om ding. Ngaihsun aw, i nuntakna maw, hong halsa hi maw. A nung penpen ah dawimangpa in ci ai ve. Hiah i kamsang no lai-ah earlier in sungah genna. Dawimangpa in i lungsim khempeuh Pasian kiang pan lakhia den hi ci hi aw. Tua zong guai mangngilh kei ni, earlier in sungah. In hite khempeuh a taktak a Pasian in dawimangpa in i lungsim khempeuh Pasian kiang pan lakhia in, Pasian a thupi lua tawh kibang in, a hang hong mukhiatsak, Pasian tungah khasia ding a hong koih cih a om aw. In tua pen i lungsim sungah ngaihsun ni, tuni a i lesson in Topa kiang hong tut theih nadingin nang le kei i ki-excuse nading om lo. Mawhmaisakna, kei i heh tua ci le ning cih om het lo ding a, hiate sangin Adam pan kipan, Mosi ciangte sang, Mosi pan kipan Israel mite ciang sang nang le kei a dingin Pasian in tam hong pia zaw in, tam hong hilh zaw in, tam hong theisak zaw in, tua i theih zah mah hong kal. Aw ni aw, en nang le kei in koici respond, koici dawn ding ci ni le. Nang lungdam ko. Amen.